FM na Gatembe TV, eke nekeonga ki'amamogusi. Ase entunda yende, omogaka onkorogo kebacha nigo arache gokora etaro yaye ase chinsemo ao ime ye riroba ria gusii. Ebise biring'ane nairanire, ebise kering'ane nairanire, ng'a naende eyende enge eye. Haleluya! Krikakakakakakakaka Jesus Christ sifanta. Haleluya! Ase omoroberio otarere abako. Ntete ngote omoka James okorokia bacha natoreire abako bane goika ase ensemo ya Ogembo mapema mapema ekiagera toramanyereranie ng'a ng'aki nki tobwenerete gokora abako abako ng'aki tobwenerete koba. Tega ogoto twimanyie abako mbarabwo aba. Tori korema tori korema ogese bituma aye okoruga oragere nyoko biara otaete akoretere obokima lakini ntaete nkoboria iga bono obokima obo akoreta nobwanki ekiagera no nomo abanto nabakong'u tore korema. Ase egetamatuni ki'omogusii, Ehe. bokima botacheti, ng'ombe echio inchiri kobarwa. Chimbo chiabo nchire chiechie. Bionsi nabo okoria. Eh? Gekogera notooreke. Ching'ende mpaka okong'onta. Okoria. Jesus Christ si fanta. Omosi mpaka ong'ong'ori nyoko biara. Sawa Gose twatorekire yaani tobwati ebimira. Buya ki boreo ase ogoakanerwa chiombe? Chiombe erenga gwaakanete mokoyo? Ote isato. Isato chingima. Omokungu oyo kwani kwanyomete neboriti? Tata, oyo omonto okondugera endagera naragera? Nkai ogwenerete konyuoma korwa? Ase okonyuoma bono, nokonyuoma bobachi, kwanyuoma na bogirango, Bogirango maata. abwo ase torigereranete, kwamanya konyuoma na bokioni. Bokioni rora. Egati aya ndamange. Chitariki nemerongo ebere na isano na ibere omotienyi noyo gatano omwaka noyo bwechirwe emerongo ebere na etano nomo. Mwanche omorigereria rinde nokwegena mbuya ore ande onsi asore nagokwanire. Nabo okwarigane ase omoroberio bw'abarai abasae noborai ande nase atogokwanera amang'ana arengete abasae buna enchera eyemo y'ogwesokia na kwerwanerera ase oborai bw'ense. Rituko ria rero nigo abageni baito banyare bagoikerana aiga ime ye studio Ande nase torachie gokwanera amang'ana arengete oboraai na amagenderero ase chigwodi. Ase engencho y'ebiro, tiga ng'ende eyemo ase bare batwerere barabwo mbarabi, na eganga yabo neriria eye iga. Yes, karibu sana. Asante sana. Eh, ase abanto baria batorigereretie, baria batotegererete, ase amarieta nkorokwa Flora Nyaanga Gekonge. Flora Nyaanga Gekonge chikura kobori nyeti kowodi. Nabootie ritang'ani 2022, naende eri neria kabere ngochia koboria 2027. Paul Onyango Gekonge na omo accountant, Paul Onyango Gekonge na omo auditor CPAK, omo auditor, Paul Onyango Gekonge nabwate esukuru egosomia chi accountant, ere iga etown iga iga Elimu Centre, ekorokwa Titanic College of Accountants. Paul Onyango Gekonge na omwanabiashara etown eye. Nere nomosae okobori chikura korwa ekuwodi. Yes. Bono twachire iga iga, erinde togambe amang'ana arengete abasae, amang'ana arengete chiwodi chiaito, arengete ecounty yaito, amang'ana arengete country yaito Kenya. Yes. Tore tayari ko share information. Asante Asante sana Cyrus Omoraria. Asante sana. Yesu msike karibu sana. Asante sana Omoraria. Inche ngorokwa Alvin Tinga Basweti. Kijana oyo korwa Nyakoe Maate, oria obo MCA bwa Nyakoe Ward 2027. This is my first time Yes. but I hope in God everything is possible. Okay. Yeah. Asante sana. Omwana biashara, mbwate ebiashara bosonga iga, nkorusia amabere ane. Ah, okay. Mbuya mono. Yesu omonche omorigereria enyora buna nabo okoba oyomo bw'omorobere iga ane nase ore ase anga buna inche, goetera ase enamba y'esimi ya 0726 447 367. gose Getembe TV Facebook naboigo YouTube. Yeso Omosike Fora. Naki nyatiekere? Nyatieko yaito mbuya ere. Kwanza tiga nchake na gokwania abanto bane ba Nyatieko. Yes. Bonsi pi korwa Kiaomoino, Gesarara, Nyabundo, abanto bonsi pi ba Nyatieko, Nyamorenyo, Nyakiobiro bonsi Gege, nkobakwanie ng'a mbuya more, abanto abaya sana, naende mbanyete omoroberi oyo bw'abasae. Ende nkonyotegera bare. Okay. Abanto baito ba Nyatieko mbanchete Getembe TV. Nacha nkanyora abanto abange bakorigereria Getembe TV. Asante sana. sana Nyatieko ward. Yes. So mwachire nkuma. Asante. Asante sana. Eh. Yes, naki magenderero gose naki Nyatieko ere ase bono iga ebirengo bia Nyatieko naki bire? Eh, ebirengo bia Nyatieko saii, inse korank, eh, ase abanto bagoteba ng'a below average. Ase amang'ana y'amaenderero are below average. Chisector chionsi pi chire below average. Naki ekoba below average? Yes. Eri ng'a bono abarai twachorete, ekero bagokora egasi, bagokora egasi ere substandard. Bono omonto gakorosia epaara, orosie epaara otari kobeka rikarabati, orosie epaara atari kobeka eculvert, Para etabwati drainage, para chianyetie iko chionsi embura yaerire. In fact sahi tokonya gosaba embura tetwa, etwe amatuko abere atato are motwe iga, abanto baito bagosoa nyomba saa nane because ye poor status. Number two, abarai twa tochorete buna Nyatieko ward, neri ng'a mbabwati good coordination na abarai baria abanene, for example buna omogavana. Bono okonyora ebinto ebinge abanto baito bare egesunte ime. Naende egento nke ekebe buna oratware omorai ore mo MCA otabwati one on one relationship gose rabu na omogavana. Ebinto ebinge tore omosunte ime, moise onde chibasari nchiacha aria ntwabwate omogavana oye abanto baito chibasari, amaga ebinto binde bigokorwa onye tieko ntomanyete naki bigokorwa, etogocha twashtuka ng'a. Ebinto na online tokorora chi Facebook, tobwate omo MC o Facebook, o Twitter, amo na omo MC o YouTube na TikTok. Noo tokorora abanto mwa mama na tata na aunty yane na abanto bonsi ba Nyatieko bonsi mbare TikTok na Twitter. Amang'ana ande nare ng'aki, ntobwati barai bagoika ang'e abananchi, engaki ya obuya na engaki ya bobe. Na omoraai okorigereria amang'ana onsi pi aria are devolved, buna amang'ana y'amasomo are in a poor state Nyateko ward, ntobwate birasi bia ECD bisaine, na amang'ana amange torakwane rero baka mambia. Omosike Fora, Yes. nkoinyore gose nkobore, gwatena na omoraai o Facebook na YouTube. Naki omineti ase omorigereria oria otaramanya nki ogokwanera? Omoraai ekero gwachorirwe, abanto bagochora. Ebakoboka ekemambia bagoakera chikura, mbare gochorera online, bagochora ase eparoti, physical. Ekero bagochorire physical, mba expectete amang'ana amange, number one, obe naende information, information is power. Information eria okobaa, information number one, ya chiproject chiria bakoete, bagoproposereti chiabo ogochi kobakorera. Number two, information korwa ecounty ye chiproject chiaetigwe chigokorigwa ase eward yao. Onye eproject yonde ende yonsi yaetirwe, gose eprogram nere ekorana ase eward yao, abananchi batekire banyore information prior mapema. So onyore ba ba info ba abanto bao mbabwati information, bagochi gostukia omo omo MC gakorika facebook, gakorika. Tiktok togochi kora ebinto buna ebi, ebi egotorentera obosooku because bono mama agasimi abwate na agaka agasinini, uncle yane agasimi abwate na agasinini, omonto oria okarema aria chikagume esimi abwate ensinini, omonto okare mogondo ogotora echae esimi abwate ne- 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 neye ensinini. Naki agochi konyora information eye erinde afuatirie onye na ebursary afuatirie. Onye nepaara anyefuatirie, onye ne amaenderance afuatirie, onye norooche rokorosiwa afuatirie, onye kende gionsi gekorosiwa gefuatirwe. We have people keria kere ekiya akora ng'a nkere ekiya naki akoinform abanto, keria akora ng'a nkebwate some issues and some conflict na sitting governor agwepa kwarora ng'a we distance and we cannot have that. We have totagete omorai okorwa amachibu, omorai oko make sure abanto baito. Babeire well represented. Totageti chi coward, ntotageti abanto baraboba, abanto bakoringa obochuti kera amang'ana ya amaendeleo aikire. Yes. Asante sana ase omosike Alvin. Naki Nyakoe? Nyakoe, estate ya Nyakoe eri well off as, as, as per now. Nyakoe nebwate omochando. In terms of development. Nebwate eshida. That's why no eward tekoba fine at all then onyore abasae buna intwe twaimokire tokorigia ekerogo eke kia obo MCA. The reason being tori iga korigia ekerogo eke iga buna ogochenchia oborai na korepresent abanto ba Nyakoe kobaretera egento keria bakorete ki? Keria ba deserve konyora as voters. Now estate ya Nyakoe is not promising. Now my side tobwate bad roads, tobwati mache, even the representation from our leader is very poor and not promising. So inche ase aria amake mbwate ngoteba ng'a Nyakoe needs a young man energetic and wise. Oranyare goika abanto ang'e abategerere, otari ko make decisions on his own. Seek advice, oimokie abananchi bakorete ki? Batebe. Gekogera abananchi nabo bagoaka chikura. Naende bagogochora, oba represent, okoba mbakonyara gochia kwerigeria ebinto ebio, mpaka banyore omonto ogokora ki? Okobatang'ana. Whereby, inche ngosaba abanto baito ba Nyakoe, I'm very ready. Otomominyoke na agakende, nabo nkoirana bwango. Okay. Ase emechando ki eye gwakwanire emechando nere nyakwa nere riyo? One, we have very poor roads. In terms of naende ekero kwarigereria last time the students were given bursaries, ntobwate egento keria okorokwa ng'a obokenyomba. So ntotebete eleader nanyare kogoaka generally egoaka ya abanto bonsi ba Nyakoe buna voters as long as omonto are evoter ya Nyakoe akorerwe buna abanto bande bagokora ki? Bagokorerwa. Okonyora you apply for bursaries but abanto mbare bakogo specific buna bamanyire. Kwanyora in terms of development, elocation nero egokorerwa amagenderero mono more than the other locations because in Nyakoe tobwate two locations whereby elocation nero omo MCA ore sitting akorwa nero ororo the previous MCA akora ki? Arwete. So in terms of amagenderero ekero agokorwa nonye chipara ekero chikoremwa, chipara mostly nchiremire on the other side oko. So ntobwate egento gekorokwa equality in leadership in Nyakoe. Okay. Yesu mosike fora. Onye nere tokwanera amang'ana y'oborai na amagenderero ase chigwode, torachakera oborai. Gese bono tokwanere nyatieko na ogokuru. Oroche oborai bore ororo, oborai bwarure, oborai bwarenge ororo. Amonchoreri naro ororo. Manchoreri taraba ororo. Egento eke gekorokwa oborai banto mbarakemanya. Abanto babegete oborai na ebiashara, oborai power, abanto babegete oborai na okoba etajiri, oborai ogende orosie chibese egento buna ekio. Egento eki nkeiyo ase oborai tokorigia bwa MCA. Oborai tokorigia bwa MCA, mbori ng'a number one. otakeire goika abanto bao ang'e. In fact oborai bwa obomisie nokoba na abanto one on one, kobera ase abanto. Erinde abanto aba kera kwabeire nabwo, oigwe inki batagete. Nabo oborai bogokuna omwananchi direct, oborai bwa omo MCA. Erinde omanye osoe ebinyoro ime, osoe orosana ime, osoe mpaka nyomba mwa omonto, oikaranse amo nere, oigwe ng'a abanto aba nki batagete. Number one, eward koyona nebwate chi polling station na ebinyoro, na ebinyoro ebi mbibwate different demands. Ekenyoro kia kia Kanyimbo, ekenyoro kia Bosiango, ekenyoro kia Mwakiage, kera ekenyoro nkebwate. Onye ne polling station ya Kanyimbo, ebinto mbiretegete, chipriority chiabo. Otakeire oikaranse na abanto aba, okore public participation, obaborie abanto aba, bakanyimbo nki motegete mbakorere. Abanto banyete inki batete mokorera, abanto bamoneke inki batete mokorera. Ki abanto aba kwaigwa kwanyorire ebinto ebi bionsi pi, kwabibeka amo, kwabirosia buna eproposal, kwaira ase county assembly biaba approved, biamanya gochaka gokorwa buna echi project. Igo omorai omorai na omonto ore korokwa eservant, omonto ogokorera abanto egasi. Obo nabwo obora eke nakio ekerogo gioka okorigia egasi korwa ase abananchi. Na gasi ende yonsi okoruga ase abananchi, neri ng'a egasi neyabo, igo teri eyago. Yes. Abanto aba nabagokoa egasi. Number two, ekero akoira oborai, etakeire okore egento gekorokwa regional balance. Abanto baba bonsi pi, baigwe obuya bwago. Baigwe obuya bw'okoboka ekemambia ogoaka chikura. In fact kwarora esaa ya of late twarora ng'a abanto abange batenenire kobora chikura ase ki? Tari ng'a ebagotenena koba ebatagete egasi, ebagotenena koba baroche ng'a abanto bachorire ba let down abanto bare ororo. Bono abanto ebakoimoka erinde barore gose mbaobe alternative solutions ase already existing quagmire. So ototagete omorai ogokora regional balance ase amaenderero. Onye ne chipara okorosia, Yes. aye buna omo MCA, tiga buna omo MCA tokonyora arosete epara eyemo, kwanza ere chikoro gose chionsi nibere chioka. Asingererete ororo arosete mpaka rikori, lakini chinsemo chinde okonyora achiombeti pi. Ase ki? Ng'a egetambaa mwakete ekura, oro abanto abwo mbamwancheti, kore Yes. kore tokwanchera abanto bonsi. Lakini ekigwachorirwe buna aye buna omorai, ika abanto aba bonsi ang'e. Number two, okonyora omorai oyo tari gotarera abanto bonsi, ekero abwate emechando, naende ekero abwate obuya gose ne chinyangi, amatanga, gosomia abana, tori ko tori kogenda aa onsi, agos agoselect. So abwo mbang'akerete kura, abanto abwo na abanto gete ba bare ababe, abwo mba mbari bane, bono ogochaka gokora what we call divide and rule. Baria bago nabo oko oria baria okagete ng'a nabwo bagogosupport nabo ogokora egasi, baria batari gogosupport, oboraai bore equality. Gosomia ndire oo, ogoteba the principle of equal the principle of equity ogoteba ng'a if you want equity, do equity. Eh, onye gotete gokorerwa equity, naye korera equity abanto bande. Kaba omonto omuya ase abanto bonsi, ika abanto bonsi, onye na emechango, genda yonsi, onye torikonyara batebie, onye na ebinto biria gwaproposiri bitaraeta bitarakorekana, inchuo ase abanto batebie yaya gaki, eke nkeranyarekana eke next year, eke ngekonyarekana kerende engaki gete. Abanto aba tokorana acha nkanyora abanto abang'aini sana, they are very smart, abanto bare goaka chikura chiprofessional noo chire, abanyagitari noo bare. Abaremi noo bare, abanto babwate information, abande nabo bare ecounty ime aa, bagokora egasi, abasabairi bare bare ecounty ime aa bagokora egasi, bamaete ebinto bionsi pi bienderete. So, kogochaka goikora ng'a ore omong'aini kobabua, iga ekworokia ng'a ababwo abanto aba bakoa egasi mbamaeti. So goika oikaranse inse abanto aba, bakwerese inki abanto aba bakorete ki? Batagete. Egento kia omoiso, gokwanera buna omorai. Yes. Ekero ore omorai, naende ekio ote oborai buna obwo bwa obo MCA. Number one, kaba omonto omwororo, omonto omokanyeku, naende number two, kaba omonto ore tayare gokorera abanto bago egasi, ore dedicated, committed and willing. Abanto bago baike ang'e naende ba involve ase obogambi bwao. Onye tokwa involve abanto bago ase obogambi bwao, otari obogambi ogokora. Okay. Eki egento eki ogokora, eki ne ne egasi ye yokonyora yokorikwa employed job. Okonyora mo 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 egasi eyo giakwera egasi edagita yakwera egasi, okonyora buna bwa buna amachiko are egasi, gokora gwasoire nka. Lakini egasi eye, nyekore abanto bago nki batagete echiro, ng'a echiro etagete kobekwa, abanto bago nki batagete batagete epaara, abanto bago nki batagete chibasari, abanto bago nki batagete chitaracha, amache, nini. Egento kia omoiso, ere nere togokwana, twatwara oborai korwa magega aa, botari gokora empowerment, economic empowerment. Twatwara oborai bokombia egento gekorokwa kobeka omwananchi abeke omogati nyomba gokoria. Abananchi baito batagete omonto bagosera, omonto omotaka, baria bagatebire korwa kare ng'a togoitera ritimo. Ngoitera ritimo ngochi kobarire gochi motwe abe omonto agochi korusia ekerogo. Bono batigete abanto baria bare enchara, baria bagochi bako ba- bako ba- bagotera kwabaemia. Mbari go create chiprograms, bari go create chiinitiative chikobekera abanto chibesa omoguko. Buna abanto aba mbari kobeka nonye ebibanda ase aba abang'ina barakorere ebiashara. Abanto aba mbari koenda programs chiproject eward. Chirarike abana abanto baito ega egasi. Abanto aba tochorete mbari korora ng'a omwananchi oyo naki arakore akore ebiashara, naki akoba involved asa amaendeleo rinde omwananchi oyo anyore omogati akori marogoba. Okay. Yesu omosike fora ngocha torang'inene ase eng'ana eyio ogosera. Yes, omosike Alvin. Naki oborai bwa Nyakoe bore toise gokwanera anene eng'ana eye iga y'oborai na amagenderero ase bono iga togokwanera amang'ana y'oborai. Naki oborai bwa Nyakoe bore. Compared na oborai bwa last Yes. last term na na current term the situation keeps worsening yeah, because e e difference tobwate as per now ya oborai obo neri ng'a oborai bwa previously bwabwate kind of amatusi and ekenyomba keria nateba mono. You know the problem with us nogotwara tribalist leaders buna in wards onyore omonto iga agocha ase abananchi kare omonto omuya kabisa obasaba ekura, omonto ekero airwe ekura oimoka o disappear and the problem mostly the problem na abanto aba baito they are not good listeners they don't take advice so ebako make decisions buna bakorete ki? Buna baganeti. Bono you may find omonto asoete oboraai for 5 years agakora egasi ase ekenyoro kiaye mostly, kwanyora ntobwate buna bono in our ward across the ward buna bono nkwanende ward yane ya Nyakoe, across the ward ya Nyakoe ntobwate supermarkets but if you go to those supermarkets nabo okonyora ng'a mwana taiyo nonya na oyomo no youth ore employed in those supermarkets na na MCA. Bono I don't know abanto aba what what nki batagete, how how do they want to lead because if you cannot empower youth nki rende nki okoraa? If you cannot do development ase across the ward mbora kende leadership ki eywo obwa ogoconduct na certain ward. So ntobwate eshida that's why now twatebire twabekanire amo buna abasae this time round toche torore echange anene mono gochia ase abasae. Naki kwarorire in the entire country Kenya abasae besokirie ase obonge eround eye. Batete korigia nabarabwo ebirogo ebi iga barete obonchoreria oborai borachengi korwa aria ase konya bobekire boche inse ase abasae naintwe torakore egasi eye because we are we have the capability yogokora yogodeliver what abananchi bakorete ki? Batete. Intwe we are learned igo ntomaete about leadership we can do better than the current leadership. Okay. Yeso omosike ting'a ngwatebe na oborai bwarenge obobe, bogacha bokaba obobe mono, bono ki ogochorwa mbori gochia koba obobe mono? Bono the echange nere etotaete because ekero twaikaransire you know ekero kwabeire used to something Yes. kwarenge engeri okoira in a good direction now you sit down oche ne strategy otebe ng'a bono eway eye konya togochia nere egerete we are suffering nere egerete our parents are suffering nere egerete abana abange bari konyora bursary equally basome buna abana bande bagokora ki? Buna bagosoma. You know you cannot be a leader but okorere abanto egasi buna obamanyete. Ekero gwachorirwe aye bono ne aye ne representative ya whole community so you must work for the community. Igo epara eye konya tore bono totagete koyechange torwe oo tosoe ase epara at least ebwate amatu ebwate amatunda ya abananchi be ward yaito ya Nyakoe. Okay. Yeso omosike fora ng'iche asore. Anene kwanya goikaransa gose kwanya goikaransa orengererie abarai aba MC aba bare abisi. Anene mbaro batamaeti emeremo bagokora kabisa. Kwanya konyora buna ntimokwana erieta omo MC agotenena ase abananchi akobatenena kobaroseria rinde nyagitari. Agotenena ase abananchi obatenena nkobaroseria rinde egetaseni kia abanyanyimbo. Anene aba MC aba iga mbamaete egento bagokora. Mbaro batamaeti egento bagokora. Kabisa. Siku hizi previously abanto baga o- o- abanto bagochorwa, bagochorwa tari kulingana na obomanyi bwe bwa oboraai. Abanto ebagochorwa kulingana na omoguko abwate, naki anya goso ocho onyara gosera, rende ase naro egocha yagwancha. Wave yakobwatia bwatia iga, omonto ore getii na omobe, aka wave yakobwata ng'a aye bono gose ba egento egetari ng'aki abari mo ase egento bagambire. Bono oyo onde bwensi abatari onde bwensi. Egento kia abatari na ekebe sana. Yes. Okonyora omwachore onde bwensi, omwachore omonto in fact completely otabwati information, completely otamanyeti kende agokora. Omonto ore green otabwati information. Number one, ase econstitution yaito ya Kenya, nebwate nebegete clear devolved functions chia omo MCA, na nebegete clear erori ya omo MCA. Erori ya omo MCA tori korosia ng'a orosie epaara, yaani orosie nyagetari, orosie gento gete, oko propose. Ekero gwa proposiri through public participation, kwecha ase abanto bao goikaransa nabwo, baria oko represent, kwababoria nki totagete tokore. Ko ebinto ebi kwa kwabaorire abanto aba bonsi pi bagoteba ebinto biaito totagete tokorwa na ebi. Ntotagete nyagetari igaa, ntotagete estima igaa, ntotagete epaara, ntotagete gento gete. Because nonye chipaara nchire okonyora chire ward, chia ecounty, chipara nchire chia national government, chia kera, chia kura, chipara chionsi nchire ororo. Lakini aye isaro oria omo MCA, egento ogo- oko- okolobby, na ogo create a network. Yes. Onye epara eke era ere bwogo esaregete, neyo neyo omwempi, lobby omwempi, motebe epara nkoretera oboso, kore na abanto bane bakorete ki? Bakumia. Nyendosire epara eye, onye tori konyora ndosori, nkobeka tore amaandamano, Yes. abanto bakore ki? You are lobbying. Kwatumekire chinguru chiago buna omo MCA, kwarosire abanto be eba, lakini teri ya teri yago. Yes. Onye emarket nere etakere korosiwa, abanto buna abande okonyora buna tonyeti ward for example ntobwati market, mbono saii tokonya korwana ntonyore market gose nigo ere, epa market ere erosirie atwenya, na along the corridors iga iga ase meeting points, ase nakonyora abanto bakoumera abange ege tokoroka amatangamano. Nonya agashedi kabekwa abanto bagakora ebiasha biashara. Aye nomuna orayi Yes. okorobi bono why would you lobby ebinto ebie ebikorokwa chire chishedi chia chipigipigi chiabekwa kera ase lakini nonya agashedi ka abang'ina bagakora ebiashara ngakobekwa monto ki ore important yaani monto ki ore ore vulnerable. Na omong'ina okotwa ore okooni chinyanya gose na omo omonto bwe epigipigi oranyare kominyoka gochia ase egete iga ebisa abere anywe echae hoteli. That's what you need to do. Omo MCA. Ebinto ebi nene ogokora no create a network number one, number two nokoba nogotegera abanto abo nki batagete ebinto ebi kwabire naende kwabisuguma. Eproblem tobwate na aba MCA twachora round eye ting'o ne enchara, obwoba gose ninki, babwate omogabane ekianda gia ikomi naende bono babere to an extent whereby Mpameti nonya inki nkiete kere okorwa. As- Okonyora ebinto ebinge bagoshtukera. Mosike forasi ki bakobera. Okoba oo nkori ng'aki aye beka omonyene tomanyeti erori yago nki otakere gokora. Ekero tomanyeti erori yago okonyora bono at the most of the time okonyora off guard tomanyeti kende. Kwaigwa ng'a abanto bande bairwe ase gete bairwe gose na abanto gete aye bono kwanyora off guard gose mwairwe ase gete mwaigwa abanto gete mwaeba erori yaino neye yogokora abananchi egasi teri gokora egavana gokora egavana ega Egasi egasi so you need to put governor on toes aye abanto bago nki mparakorerwa gasi eye nki batarakorerwa egavana terato approve riba ntora ntora approve na executive onye mogoto approve ripara eye erosigwe echiro eye erosigwe nyagitari eye erosigwe twa proposeti etaraja eye erosigwe twa proposed eclass ege ECD ge twarosetu abalimu aba ECD bataracha iga iga nkobeka tore amaandamano. Kwarire? Abana aba abananchi bane nkong'ita bare inche timbwati. Yes. Eh, you do that. So the eniyo inchera okoranya wakire twaro you are a coward leader. Gose you fear accountability as a leader. Yes. Okonyora omoraia okonya goepaepa iga, okonya koebisabisa, finally okonyora ng'a nya- ward yago kende nkeiyo keraswe emiaka etano yaerire, kwamanya gochi gochera abanto kwabatebia ng'a aye bono konya tinarobesia yane chiofisi esi chire, bono naro chiofisi buya. Tete mokore ki? Mong'e egasi. Ekero kwarwa egasi nonyemeti. Onye tonyemeti tiga kobori oborai. Yes. Naende ekero kwarwa egasi nomanyete your roles. Abanto twa waste a lot of time ogoteba ng'a bono niga nachete konya tinarora ofisi bono ogochi korora ofisi. Okwana kometi giogokora onye tomanyeti giogokora ikaransa na abanto baborie. You have elites in the society. Okay. Stakeholders in the society. Aba pastor mbaro, abalimu mbaro, chi accountant nchiroo, chi auditor nchiroo, all faculties. Nchire ase ward. Okay. Abanto aba consult, rosia a good proposals chia abanto baino inde barorere nki bakoro bagokorerwa. Egasi yabo nogosugu nogosuma. Gwakinyia borora emechando tobwate na abarai baito, baete bakore egasi buna bamaete. Ogoikora ore omong'aini. Eh aye nomaete. Okay. Ogoikora ore omong'aini, Yes. ng'a aye omaete, kobua bagochorete, egasi egokobera enkong'u. Because Okay. ebinto ogopropose, bigotwara resistance. Naende bigotwara opposition because bananchi mbakobieti. Gose torabikora buna babitageti. Onye kwarosire epaara, kwanya kwarosire epaara etari standard, gose kwarosire epaara yamigire abanto gete. Okoba otaba bo, aye orosire epaara kwarosire gaki gwachire overboard otenenerete tekeri kokorora, okoba otaboretie abanto abanto aba otaba involved stakeholders ba that place. Okay. Kisumu skating. Oroche aba MCA koreng'ana amo naye mbaro bachoretwe batamaeti gokora egento bakora. Abange mbaro. Buna my brother kekire goteba, egento kere important ase eresi eye, Yes. nokomanya erole. So many people, bono okonyora even in parliament, aba MCA bare aria, there are some MCAs, otanya korwa nonya sauti yabo, yokobaigwa amatanga. So number one emineti, onyore omo MCA are assembly aria, lakini ekaranse ekerogo kia amaega. He has never spoke even a single word in assembly, ase emiaka eta, emiaka etano. So the work of representation, the work of public participation, it means banto aba mbamaete their roles. Kwanyora as my brother has stated earlier, onyore omonto nabo agocha oreme epara ere etari quality, obeke omoro buna ataete, oimoka, you know buna bono about empowerment, mba MCA mba mbae mbae slots chioko empower youths, bakorwa ase esukuru, bakore naki, banyore nonye na esukuru chia obobundi, bakore driving and etc. They never done that. Omonto agocha oimokie relatives, oimokie abasani from somewhere obafi obafix. Now, ekero okoboria omo MCA, you ask of anything, agotebi ng'a epara egavana nebe ebwate ebudget. Egavana nebwate ebudget. That's their eyio nere eslogan yabo for the last 5 years kotobachora. Because omo MCA taiyo oraborie gento, akoiranerie the exact answer. Ekero baikire ase egavana they just keep quiet, baganye egavana ekwane egento keria egokwana bakora ki? Baitaba. So they don't know their roles, most of them they don't know their roles. If they knew their roles, onyore ore na bono nigo omanyete mostly even ekero tokwanera about egavana, okonyora mostly neba ne chipara chinyinge nere okobeka chicontractor. Aba MCA egasi ya omo MCA nere, they are just there by their name. Egasi yabo abange for the from 2022, ase kore egasi ya aba MCA abange, no mostly sayi nogotoka amatanga. I ask my question to them, toratiga gokuria? Lakini omanyete abagusie abagusie otarika ase amatanga mbari komanya gose aye nomorayo. Baratiga rende gokwa Eh? because you cannot tell me ng'a aye ne leader, you only be found in funerals. Ekanisa once. And even when you see those people, they have never kwanya korora baku engage with the people in a normal normal ground. Ng'a bono rero buna inche omo MCA, bono inche omo MCA o Nyakoe, on a certain day or certain weekend, nintete ko engage na abanto bane, manye their problems, manye inki bataete bakorerwe, and etc. Amatanga, amatanga ekero okogenda amatanga, remember, amatanga people bakobafunda amatanga, they are friends, relatives, and friends to the family. Na abanto bake ba ekenyoro. Tobanaine baka abwo. So, whom are you going to ng'a espeech ng'a ochi kwagaria, ng'a ochi go interact nere, because the family at that time they are mourning. Egento nkeiyo baragotebia about development. Na asante bagokoa, thank you mheshimiwa buna gwacha gotoa pole. Okay. Yesu musike fora. Yes. Notutsuke anene bono eward ya Nyakoingi mama nene anene amang'ana a siasa. Nkorwanera ore na abarai bande abange sana. Naye nomobwatani bwe ekiama gia Jubilee. Oroche ribaga riago ndiro. Ribaga gokwirigeria ria siasa, tori koegwa ribaga. Okanyoegwa ribaga ria siasa ko yakori yarire bobe. Naki korigia ribaga, number one, genda ase abanto, oike ang'e, ngaki obuya, ngaki obobe. Number two, initiate chiprogram. chire favourable ase abanto. Buna inche Fora Nyaanga, chiprogram nenchietire igoro ne chinge sana. Narusia chitaracha, nabeka emepira ya abana, amasomo gosupport ande, nacha aye ngagotebia ng'a nimbwate initiative ya ogosomia abana. Ngoakana abana ba eward yane 50% school fees. Abanto baria bansi base gokora ecomputer, na otagete koba eaccountant. Naende Nyasaye nomuya, chiaccountant chionsi pi chire esukuru yane, echire enyeti eward, chipasa, abanafunzi bane. Igo mbwate inche ri track record ere clear, naerese ng'a oyo aye oyo ore enyeti eke nomwanafunzi one, oyo ore kiogo nomwanafunzi one, oyo ore riatwanye nomwanafunzi one, oyo ore nyakewe nomwanafunzi one. Eye ne initiative ende. Alafu involve stakeholders baetegerere. Ni stakeholders bare be ward na abanto bakorokwa abapastor, chielders, clan elders, nyumba kumi, abateneneri ba ababuraka, abateneneri be chintakana, abanto bonsi pi baria bako make up eward ba involve ase obogambi bwabo. Baike ang'e, ba involve ase obogambi, naende bategerere, naende baigwe. Korwa abwo, ribaga okonyora. In fact, nonye Jubilee togoteba Jubilee, monto takong'aina ng'a saii, nonye intwe twatebia omoga omoga omogambi oito Matiang'i, inse egete totige totige totiringane. Togochi gochora omonto kulingana na popularity yaye. Naki akoba popular, aike abananchi ang'e, abananchi bakwe mandate. Ntori gochi gochora omonto okoba are sitting MCA, ntori gochi gochora omonto gose akobeka chianga gose are akobeka ekara gete are ororo rioka. Togochora omonto ore ready goika abananchi ang'e, omonto ore ready ko initiate change, omonto ore ready gokorera abananchi keria bataranyora naende keria batara batagete. That's what we want. Okay. Ende iga buna ombegete, abananchi banyetie ko bonsi pi mbabegete enkoro yane. In fact, nkobatebia ng'a mong'e echance, inakore egasi nini buna motagete. Nkobaika ang'e, ngokora egasi buna motagete, naende ngokora egasi na obwororo, nkoba involve, nini mokogamba, inche egasi yane na oko initiate project. Inwe nomontebie egento motagete, eproject nigo ngokora. Keria gekonyarekana, nkobatebia, keria gekonyarekana, nkogekora. Erinde goika totare ninwe amo ase oboamo, step by step. In fact abananchi bago nabo otakeire kobasibia nonye amagoro. Because nabo bagokora egasi. Omonto ogokora egasi, Yes. na omonto ore important, okobeka mabi gwakire kura, otakeire komosibia nonye okogoro. Otakeire goika nonye mwaye, okorara nonye chikoni mwaye, okomboria ng'a nki nki totagete tokore. Epara etararosiwa buya ee, iga yakomigete ee, econtract yaye naki naki nki yakorete. So you be very close, ntotageti abarai bakorera, in fact abarai tochorete saii, batagete go batarakora egasi, bachake korigia sympathy. Onye omorai akorera yaya gavana akong'embora, gavana tantageti, okoba gose ngo- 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 ngo support Matiang'i, gose gavana agokora gento gete, bachake korigia egento kegoku sympathy. Erinde ororerwe amabe, amabera. Bachaka koibisa mega ya Matiang'i, barorerwe amabera. Etogokomoreka. Ntorigokomoreka okoba yago na nini, togokomoreka track record ya Yeah. konya okoibisera Matiang'i mega togokorusia eshati, to we single out from among the people. Togoteba ng'a yaya iga iga nkoibisa ore, epara otararosia, tari Matiang'i. Egento ogoiterwa tobwati uhusiano engiya na gavana, na uhusiano eywo ntotagete kobakomanya intwe. Mwananchi ogocha ogotorete, totagete kobakomanya nki mokobuna. Yes. Buna intwe, to- to- tingotaka kobakomanya nki mama bakobuna na ta na tata, ebio na ebiao. Intwe tiga ba- bang'e ba- bamwana endagera aria. Yes. Kwarorire? Onye chisegi chiaino mwarwana botuko, neche Neche. mwananchi tatagete ko in fact tatagete konya oko nonya okoigwa gwoka, ng'a nkorwana mbore na ega egavana. Omwananchi egento agochorete, omorentere amaendere amaenderero. Igo onya korera buna cry baby online, Facebook, nyamokami nkong'ita are, nkong'embora are, okwo nokoibisa ntokorora obosoku boria igo torakore egasi. Okay. Totakumurika. Yesu omusieti Yes. ane nase eward ya Nyakoe. Bare omokurane na barabwo oboraia obo iga. Ane naye nomobwatani bwa ekiama kia UDA. Yes. Roroche ribaga riago ndiro. Ribaga ase ekiama, totebe ribaga ase abananchi. Ase siasa eye ribaga tari erigotoka, you go for it. Nabo ekero otagete chinyanya korwa echiro, igo okoanduia chinyanya. Egento kende naete goteba ng'a nitoba so many aspirants from my ward, intwe intwe ntori korwana siasa, siasa intwe tokoonia chinyeni chiaito buna abang'ina ba echiro, omanyete rituko ndiria oraike echiro, onyore abang'ina babegete emboga, abang'ina batano, lakini omong'ina oria tanya tagogotebia ng'a oywo nkwamogoreti igoro ng'a oywo gose nonye chinyeni igoro ecustomer chikaba chimbe. Oyio iga agokorangeria ekero kwagorire aria gwachora na ase Cyrus ogokora, kwagorire ase Cyrus nkogotebia inche nimbwate ebitunguo, because chinyeni chiria mpaka chikarangwe na ebitunguo. My brother iga iga agogotebia ng'a nimbwate enyanya, nere ache agore enya, ecustomer ekero yachire, nere egochi goaka esabu ekero yarosirie endagera eria yamanya ng'a chinyanya echi nchibwate harufu, igo mambia naria atache aso ase my brother. Yamanya ng'a egetunguo keria Cyrus ang'onereti nginki egetunguo ekiya, tagocha asore. Bono is about strategy and the relationship you have with your people are close, how you deal with them. Eh, koba abange tobwati shida, ebagoteba ng'a ogotenena nkobwati shida, okogain na koira eground that's the problem. Okay. The way you speak to your people, the way you conduct ebinto biao and the anene mono the relationship yago na people bare ground. Bare ground. And again naende mono about ekiama tindochi gose ng'a ekiama ngebwate obokong'u ase ase community because a party is just a platform but not a purpose. Abanto baito buna twakinire iga iga, buna twasomire iga gocha gocha, twabeire abang'aini. So people knows nki kere ekiya naende nki kere ekebe. Okay. At, at this time ntorochi gotebia omonto ng'a tobasa goakera tinga kura okoba tinga arasegete, okoba tinga akorwa nyomba gete, the way tinga agoe conduct in the ground naki gegocha komoikura. The way tinga akoa relationship akeretire na na abanto be ba Nyakoe nere ogocha komoikura. The way tinga agokwana na abanto ba Nyakoe, the way abanto ba Nyakoe bamaete tinga bari nabwo voters. Okay. Eh, igo bono about many aspirants na ward tobwate problem. Okay. Yeah, because kera omonto nabwate endoto yaye, naende togontebia ng'a inche tinga nimboke rero ng'iche ngote ng'a bono endoto eria kwaborotete botuko ya okoba omo MCA nembe, ng'a boka tiga ndarakore korota. So, tiga toende twensi, Yes. tosabe egento eke ng'ora, anene mono, chi aspirants chia Nyakoe, chindarora inche na egasi nkorigia, inche nkorigia egasi ya obokoreri bwa abananchi ba Nyakoe. Naende mono abanto bakoboria korwa Nyakoe, nkoigwa mono nonye ase chispeech chiabo bagoteba na ekerogo bakorigia. Inche timbwati problem with them because nonye abananchi ba Nyakoe mbamaete ng'a kera omonto abokire gocha bwoko kemambia, ogotebirie nkonye obokombe, minyoke ndosie egeticha. Igo ase enyomba komoretera oyonde agotebi mogisangi kora ng'a egeteni ndaikaranse ande agoakie embaka, mbamaete ng'a nobobe bwa obokombe okorarusie arakore ki? Naende anya korosia egeticha. So inche ase abanto bane emessage yane gochia ase abanto ba Nyakoe, inche na egasi ya obokoreri bwaino ntagete, monkonye amagoro, nkore egasi. Nabo bakorigia ekero barabwo tiabanya korigia, nabo bagokoba egeteni baikaranse ntobwati mochando. Okay. Yesu omosiketi ng'a nekiama kia UDA okorwa. Yes. Anene noe naye omete na abananchi barusirie okwegena na oborai borabe inse. Inchera ki orachi kweneki buna abananchi aba iga kwegena bare oborai nabo ege ore eserekari eyio ere ekiama kia UDA. Abananchi, abananchi buna naete ekagogotebia, nagotebia ng'a abanto bono babeire abang'aini ake, naende abanto bono they are not used gotebiwa chistory chiria bagotebiwa, they don't do as they are told, ebagokora egento ekio buna bagotebia ki? Buna bakemanyete. Sahii abanto abange they are using the They are using the wave of our brother Matiang'i gosoa eground but they have done nothing and they keep they keep bagotosomia how to love bago bagotebia about love bagotosomia how to hate that's the problem now we are having as a community. Now for example there is a nchera teiyo oragwake ingo exam ingo example ye TV eye tore, aye na omorari etibi eye. Nchera teiyo orakore egasi in this television for 10 years, then etibi eng'ao eche bono buna tinga television eche, bono ngotebie ng'a nimbwate ribaga ase etelevision eye onye tokorosia, bono eye iga current ebe embe ong'e koye criticize. You are not you are not showing the leadership we want because ekero kwarenge aiga, nkwabwate obuya bwao ekero kwarenge oo. Toigwanane baka abwo. So that time ekero kwarenge okwabwate opportunity ya ogoserve as a omorari ase etv eywo nari kwagoteba ng'a neba kinda nigo onde iga iga but this is not the right television. But tari ng'a oganye ekero kwarure ororo ekero ebinto biachenchiri bono tobwati ibaga ase etv eyende then you start criticizing the other and teaching people how to hate instead. You know, intwe buna abarai togokina bono totagete obomo, obwanyi obwanchani. Because intwe buna tokinete iga, tokinete togotebiwa buna togosikana, buna togwanchana, Yes. naende buna tobwenerete komenya ase a community. Okay. Asante sana. Yesu omonche omorigereria nigo togendete nomoroberio bw'abasae noborai ande nase tokomorekera amang'ana arengete abasae naboigo obokoreria ase rituko ria rero Togokwanera amang'ana arengete oborai na amagenderero ase chigwode. Yeso tonyore omotimoko omoke tokoirana togende nomorobiri ase enchera y'ogoikeranu. Kila rituko ri'eiki shaka rituko riao etwani ya Getembe gochakera chinsa ikomi na ibere chi'amambia Kila rituko ria Jumatatu goika Ijumaa, umerana na Geoffrey Onsarigo, Matilda Obugwa, kobwaterana na The Schoolboy James Onkorogo ase omoroberi bw'Itwa Nyagatembe. Itwa Nyagatembe ase siasa aria agenderete gokuma korwa ase ebinyoro ime amang'ana amayia Emijadala emebao ase amagazeti Never Never nayande amange korwa ase oboiko bw'ense nomorweri bw'etwa Nyagatembe gochakera chinsa ikomi na ibere chia rimambia goika chinsa ime igoro. Etwa Nyagatembe kera rituko ria Jumatatu goika Ijumaa ime ya Gatembe FM na Gatembe TV eke nekeonga ki'amamogosi. Karibu naende omonche omorigereria ase omorweri bw'abasae noborai ane nase togenderete komorekera amagenderero gose oborai na amagenderero ase chibwodi. Yes naende ase chingaki echi iga tiga mwariganie omosike Jackson oyio okorokwa enchoka embe yokorigia ekerogo kia amachoge basi. Ase omosike naki kwanyorirwe iga? Asante sana aria konyorwa ake nase eng'encho ye chisababu chinyinge. Eh. Omanyete kore iga aria, konyora ore amahitaji amange nari konyora naende yatoekanana, nabwate abageni. Yes. Naki aria nari konyora, egari twarinete nero yaika nchera yakora ki? Tari koba naye aria gotwara esita ase inwe. Oo. Ekiagera twa twanyora ore twanyora twakorire ki twaikire. Gose omosike nabo ogocha gochorwa gokonyorwa goikera na ebikaro. Yaya nigo. Mpaka aba- abanto bakorire egasi. Yes. Eh. Ng'aki machoge basiere? Machoge basi mbuya ere. Abanene mono abanto mbuya bare gotatia bono omanyete noroche uchumi ya Kenya naye yabeire, Yes. abanto buna bakwangaika, amang'ana ande amange. Yes, bono ase obwango mono machoge basi ndoche abange sana mokorwanire ekerogo kia obomwesi. Aro nabange tore, lakini rende kera omonto nko nkominyoka are, omanyete engori na eyemo, engori nchire ibere. Yes. Oyore ogotang'ana, nere omobui. Lakini eki toregeti mpaka totebie abanto baito aba, nki togochi kobakorera, nki baganetie. Naende mono ekero nkorina bono ase ase eward yane in fact nebwate esida. Ekero bono iga ekero tokoriina bono ngokwana iga, abanto bane babwate esida enene. Togocha ase eward ndwa omorai bono oywo orotogambera akorokwa Jeremiah Ongeri. Korwa airete in fact ekero ayasigete sobo, agatama agacha etown. Okorekana ararorekane amatanga, naende agotebia abanto ng'a nore nore kanyora ntare iga, inabwate ase narenge. Bono ekero togotema korigereria abanto baito mbabwate na chinyagitari chiaito buna enyagitari ya Msesi, ere level four, lakini ere level four erieta. Buna ere level four erieta, abanto baito ekero bono ekero omonto arwarire, rora Kisii iga ang'are sana, tabaka iga abwo, chipara chiaito na echimbe. Bono omanyete ebinto binge nigo ekero togotema korigereria naende ekero aba abanto baito bagotema ko koboria, bagosi nkonyora amachibu mpaka intwe bono buna abarai tokore ki? Tobaborerie, naende tokwane mpaka tokwane na intwe bono tokoboria ebiro ebirogo. Nararia nene obwate gochia ase abananchi, oratenene bosio batebie ng'a naya naya nakorire, nene moise kong'a ribaga, nabo ngoikerania naye. Ase obweng'e eraundi eria naboretie chikura korwa ase echama ya UDA. Buna naboria, nkagwa bakang'ireria mochuchu ase eng'encho ebang'iberete. Tingoteba ng'a ebang'iberete ekiagera inche narenge namba ibere ase eng'encho bono omo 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 oyominto Jeremy Ongeri. At least ne distance yake korwa one, nare gocha koba na naetire mochuchu, alafu tani inche nare gocha kogamba. Lakini bono inche egento ngotebia abanto bami abanto ba bane, na abanto ba eward yane, ase obomaene pi, esida babwate mpaka toteme kong'ang'ana nero tokore. Buna bono onye togokwana iga, abana mbare bare isiko, bono na erintacha ne chiform echio. Bakorire emiaka ene, emiaka etato isiko baganire kogenda chiuniversity. Abana bono na bono togokwana mbare base chiseri ntobwate abang'ina bare iga aria bare chinta ababoraka, batari koinyara batari kogenda ga chigasi bagote bagotire. Abwo nabarabwo bono onye togokwana iga, konyora nore ebesa ya okoirera omwana esukuru ere ere egasi enkong'u. Inche ngotebia abanto bane ng'a, inche buna enchoki gose inche buna Jackson Chambua. Korwa ase egoti yane y'amachoge basi, ninteme kong'ang'ana, naende ntoteme gokora egasi nabarabwo, bandigere 2027, bang'ee eke ba banchore buna omorai, naende tosugurike erinde tokore ki? Erinde inyare gokora chigasi chiria ase oyominto akorire ki? Agochi goti agochi gotigera. Anene nako nararia aya gwaikeranire, anene abananchi baratware ogosemeria amo naye. Ase obweng'e, nkong'ang'ana inde sana. Ase amang'ana naye ye chi ye nyagetari nkonyepiganiera inde, amang'ana ye chibasari omanyete na eraundi eria ere totige bono iga togochaka. Lakini omosike nchoke, ayio namang'ana ya omo MCA, anene buna aye omonyene, araria aya gwaikeranirie, anene abananchi baratware ogosemeria asore. I know ngokonya inde abanto, omonto ekero achire abwate esida fulani, I know tunakaa tuna solve, kama uwezekano iko tuna tunasaidiana. Yes. Nabo nkobakonya, naende mamaete ase obweng'e, nkobakonya inde kabisa. Ase okobasemi? Eh. Okay. Nene koboko nkonde koiyo kwarusirie gose nengo yago goikerania kende gionsi? Aye, Eh. nkorusia inde. Eh. In fact nimetumia pesa mingi sana. Natumikire chibesa chinyinge ase abanto bane. Ekiagera bono togokwana iga, abana mbare bono igaa nganeri basoe omotienyi onane Kisii campus iga iga, abana babere. Abana abwo, ng'ina tari koinyara, naende are esingle mother, tabwati asa tabwati bosi, tabwati magega. Eraundi eria mbandigetie ekero bandigia, egatoekana narenge ang'e, lakini ekere nachichete ekere nachete. Bono ekero nachete ekero nkore rende nkanyora abana abwo boka abanyene bakorire ki? Bang'chire naende na abana abaiseke. Naende komanyete omwana omoiseke amochani abere nka ase amatuko are nka, omwana omoiseke tari okonyora okore ki? Osokire nore ebinto ekwende epra eprogram eria yaye abwate yakorire ki? Yasirire. Amo na ebinto binde. Okay. Nkori mh. Yes asante sana. Okay. Ebesa enga okorusia? Inche ngokora inde in fact tari ndi tindiki na serikali. Inche ngokora amang'ana tokoroka na building and construction, inche na omoengineer. Okay. Ebesa eria nkonyora enke, nero naro ngokora ki, ngosea na abanto bane. Okay. Nkoyama ki okorwa bori korwa? Bono iga inde ase echama ya Matiang'i, ende ye Jubilee. Yeah. Igo bono ene ngokwana iga, naende ntokwana bono igaa, nimbwate nobomaene boisaine na abanto bane bakorete ki, mbang'achete, nabange tore. Lakini egento enchoka eyoboete Nyasaye nenchara. Okay, asante sana. Yes, omosike fora. Koigora abande boboete Nyasaye nenchara. Anene ntoigochi igoro omosike matiang'i ogoteba na nachikweneki buna ekiamo gia Jubilee abasae nkonyora bare amabaga amange. Koreng'ana amo naye inse igoro oche eground aa ngiancherane. Eh, omorai abanto baito siku hizi nabang'aini sana. Eh, abanto aba togo togosaba chikura, abang'aini bobe sana. Togocha ng'a okobora omosae, oigwe okobora omosae. Naende togocha okobora omogaka, ore omogaka. Baigwe chikura. Abanto ebakwa chikura, omonto oria, barorire ng'a oisaneire. Nonya saii matiang'i abanto ebamorenta, tari ng'a okoba akorokwa matiang'i gose akorete ase egasi ya eserekari, okoba etrack record yaye ase eserekari, eria akorete. Egasi eria akorete, tari ng'a eposition yarenge, egasi akorete yaye ekero arenge minister of education, yankorokana, egasi yarenge minister of interior, yankorokana, egasi yaretwe kera yaetwe yarenge minister of interior lakini akaba ogocoordinator bwe chiproject chia egovernment, he delivered. Nekio nakio kegochi koimbura ase intwe buna aba MCA, tokore bwa MCA. Nabo okonyora ng'a tokare aba MCA gose five, time buna last round intwe tonyete ward twange abanto almost 12. Ase aba MC aba, abananchi ngotorigereria bare. Naki bagokorigereria na bagokogechi, number one, omonto okobaika ang'e. Number two, omonto obwate manifesto engiya, naende obwate vision, naende omonto obwate amaroro amaya. Number three, abanto aba bagokorigereria kulingana ng'a ase amatuko aya amake, buna okorigia ekero eke, inki kwabakoreire kera amatuko bakuna. In terms ye project ko initiate buna riria nareti gogotebia buna inche beka fora, egento nkoyera ng'a ninde kipaumbele ase abande, with little which I have have done. Na abanyete abanyete igo saii nabo bagoteba ng'a yaya gaki omonto oria tokonya tokorigia nere oyo. Ase ki? Onye saii without a job, na agasukuru goka mbwate iga ge college, abanto mbwate konyete iga ngosomia, bare over 30, obwa accountant. Nakoe examples. Yes, yes. With little twabekire emepira abanto twa nurture talents. With little etokwenda kila function amatanga enyangi eh, ekerero nini. With little twakunire amagima ya ababuraka chintakanwa in terms yo kobasomeria abana enate buna chintakana na ababuraka school fees a quarter school yane ogwakana eh. Ende onye computer nkogosomeria bosa, ekio naki toranyare gokora, nyuma otaragwa egasi, egento nkere egeke oranyare gokora, chitaraja twarosirie, chindoche twarosirie, chikanisa twaagachire, in fact every Saturday inche, every Saturday ngosasima ande ekanisa, ngosapotiana ekanisa, every Sunday ngosasima ande ekanisa, napo every Sunday, ngochora ekanisa eyemo nasasima naende nasupport ase emaendereo ya ekanisa. Omorai na omonto okobwaterana na stakeholders. be ward yao, erinde mwakora egasi ase oboamo, gwakuna amagima y'abanto, gwachencha amagena amagima y'abanto, naende kwaa abanto richibu ri'emechando babwate. Eyio emento goika obaike ang'e, naende obakonye konyora richibu ri'emechando babwate. Moratere gotoma abanto, once we distance na abanto, buna omorai oyo atebe ng'a omorai agachorwa agatama gocha town, in fact bonsi babwekaine, I don't know why. Inche ninche omorai nabwetwe chikura, enemenyete nka, in fact ngotara na amagoro, I never u nonya mo epikipiki na onye na epikipiki nini nonya egari tinkorina, ngoika aria iga na eground natara na abakura kwana abanto, nakora amatanga gose nakora natara na na abanto banya gontebia nki batagete. Ekero obwate nabo okobaa, riria otabwati tebia omonto ekeene. In fact abanto baito mbatagete nonya chihandouts siku hizi, mbamaete nobwate mbamaete obwate. Rende banare ng'a nkobore, bagokoroka aye ne chikoni, ebagokoragera, ate naye oria ochire bagosongerera, bakwabaa ebesa, kwabua ng'aki ne chikoro okobora kumbe bamaete ng'aki aye ntokoe egasi. Aye ogochia gotama because chibesa ebi gwatumekire ninki. So saii tochi kong'aina ng'a nobwate chibesa ochi koegwa egasi. Monto takong'aina ng'a aye ochi gocha edakika ya omweso osere oegwe egasi. Hakuna kitu kama hiyo. Abanto saii korwa igoro national government mpaka nsa ebategete a real person. Okay. Ore ready ko initiate change, ore ready gokora abanto egasi. In fact, twabere ebisunte for a long time. Abanto baito mbabwati kende gionsi baraitogerie ng'a mbochora barabae. Mpaka abanto bande bono bachake kogenda mpaka chikura. Nki omonto akogenda ekura? Gose amanyete omonto oyo bono agochora, egento kiaye aramokonye. Nanyeira bono ochia oria, na ochia oyo ong'eire bono. Okay. Mpaka abanto barusire hope na abarai. Okay. They Asante have sana. lost hope. Ase. Asante sana Omosike Fora. Ase Omosike Ting. Anene totebe serikali eye. Noro oyomo bw'ababwatani b'eserekari eye iga. Oroche ntobwate okwegena buna abasae mbabwate ribaga ase eserekari eye erabe ase. Abasae mbabwate ribaga rinene sana ase eserekari eye getibono iga. Buna naiteka gogotebia, nagotebia ng'a the problem we have with our leaders, you know, intwe bono buna togochaka bono, tingoimoka saii nchie go face ya president, komoeresa my problems. Number one, before we blame the, the national government, let us blame these people we can reach. Because buna inche saii ntake totware eshida yokorosia gose ne ECD class in one of the schools in my ward, we have to re, to face omo MC oikaransete omotebie this should be done this way and this way. Onye kare a good person to listen, aire ekwenda eria proposal eria as my brother has said, aire ase governor. Then ayebwatie, that's when ebinto bira happen eground. Now the problem we have, abanto aba bare bare abanene gose bako reach out these people, ebakweriera, that's the problem we are having now. Onyore omonto aa instead of chi empowerment nchiacha, kama last time, abasae mbaegwa mbakorerwa empowerment, mbaegwa chibesa chiogochaka ebiashara, chi chia nyota funds, it was given, but bono kwanyora some people may criticize the the government ng'a besa chiria nchikereti somebody ore ore ekenyoro. So there is no way omonto anyare atende natebe ng'a inche ting'ancheti William Samoei Ruto. Twamotebia no, is not a matter of loving him or what, is a matter of raising you financially or economically. Inchu register egunyota, egu funds, ochakere ebiashara, echi chigocha gokonya mambia, gose mambia ende. Okay. Good. So you, you, you find abanto aba ba they have uh, there is a seed has been planted in them ng'a this person is a bad person. Mm. You know that's the problem we have. But youths have a very large opportunity uh, in the government. Not even in the current government, in all governments. Okay. The problem is that seed they are planting in us. Yeah, but as wise uh, we are now as youths, ntomaete nkero ekiya, nkero ekebe. Okay. Yesu mosike nchuke mbe ntaracha asore. Mosike fora. Narora kogoseka kero oyo iga atebe buna abasae babwate ribaga ase eserekari erabe ase bono. Ninki gwasekera? Eh, mbuya ere ng'a nomosae are, naende bono omanyete nabo ogotetea eserekari okoba ore ororo, lakini chifacts speaks by themselves. Egento kiogio, egento geku facts and the truth, you cannot dispute it. Ere quantifiable. Eh, takonyara go quantify eh, whatever he's saying, those are allegations. Chikoroku chiasei and eh, thoughts, chitheories. Eh, toinse gokwana iga in, in here in Kisii. Eh, serikali ya Ruto terakora kende gionsi in terms of anything ebinto biokonya gotokorera biri ng'a ebinto bitabwati import bitari important bitari priority. Let me ntebi nkoborie egento ekemo omorai. Saii abananchi emechando babwate naki bakobeka omogati emesa igoro. Gati ya okorosia enyomba na korosia efactory ye ya esukari Kisii, nki orae priority? Ne efactory. Okay. Because efactory Ekorigera abanto abange. ekorika abanto a thousand, abanto 10,000. Enyomba omonto ogochi komenya noyo already employed, abwo totabwati. Eh, the abanto eserekari is trying to bring us illusions ebinto gete bitari in an existence ende bitakonye omwananchi in fact nakonyora ribaga ria ogoadvise eserekari yaito they are creating future poor people and poorer people we have a lot of graduates bare Kenya iga twakorire privatization ya government agencies and parastatals echigo downscale and downsizing of employees so that they are profit making. Yes. Got it? So we will have indi- eh, companies zitari kuemploy bantu abasae sahi they are tiktokers abasae sahi eh, barenka abasae sahi basore ase chimo- ase chipikipiki Got it? Ase eng'encho yaki eserikari tobwate they don't take care of the future they take care of the present. Eproject agokora niria aranyare goaka ecla aranyare gocrack edeal yaye egento kere aranyare gosupply gose ematerials ebinto buna ebio. Ntobwate eserekari korigereria mambia ya omonto, mambia ya ecountry, mambia ya ebinto gete. Otherwise, twango twa eserekari chiare gokarega chiango chia kwonia ebinto, tanga sai ntobwati kende, ntobwati Kenya, ebinto bionsi bionigwe. Egento kende, sai we are going to a very difficult circumstances in terms of ya amafuta aya akomenteka. Rende eserekari eng'encho oroche ng'a inche gotweet egento eke, they are joking. Nonya kwarigereria permanent parliament igoro, they are comedy. Neri ng'a okoba ya eserekari ere opposition, na opposition ere esereka serikali. Ntobwate checks and bara balances. Etobwate eserekari egokora ebinto buna etagete, etari etari sensitive na omwananchi. Onye kwamentire amafuta, mosirie diesel, ediesel nere economic driver ya chikampani, ye biashara, ya kera egento. You are raising the prices for goods and services. You will increase inflation. Inche omanyete nomo economist, nomo accountant. Kwa reduciri purchasing power ya omwananchi. Mwananchi takanya kogora. Onye egento akogora 1000, ebinto gose bitano, akogora ebinto bibere. Going forward, amafuta aria nakomenta naende ekaba gose ntari 14, konya ebinto kwagocha kogora 1000 ebinto gose bibere, kwagora na ekemo. Otherwise 1000 yarure yarure fa yabere tebwati value and others. So, kwamanya korenta egento kende ateba, nyota fund. Kwarenta nyota fund, kwa omonto chibesa chikuku 25000, ende kwaganya ne second installment another 25000. Okay. Chibesa echi kwairwe, monto otagosomete naki ogochitumeka. Number two, takweti ase ogochitumeka, ase ogochikora ebiashara. Okoa chibesa, kwabeka mouko gaki tari tari bobe gaki enchara eye, chibesa no obeke mouko. Onde yagoteba nki abasae twabeire chibesa, town iga iga, twabeire mochari gotira, gose ase gete iga iga, mobeke nonye ebiasara bia chinyanya, mokore ebiashara ororo. Gose create ebiashara gete, chaka gotuga nonye chinchoki, chaka gotuga twabeire twaba initiatiri torosie chi chi incubators, ebinto bikonacha abasae, at least biranyare gokora abanto bakore ebiashara, twabaentera ebinto gete chi program gete. Okay. Kwarora? Yes. Igo bono rende okoba ako na omosae tindeti komo komoaka entrago, nkoirwanera are nere, naende omosae ominto, Okay. igo lakini eserekari eye tobwate is a total mess. Okay. Esoete omosori ime. Yes, omo- omosike enchoka embe roche eserekari buna atebire omosike fora basoire omosori Tiga ngotebie egento ekemo omorari, bono iga, inche in fact eround eria natenenete korwa UDA, yes lakini nore nabuete, natemire goonchokana na chiofisi kobona naki, yes rende nore nagwerete inse aria, ase taiyo ndegende nore chichoo iga nsibasibe, tokonyora. Omanyete kisi eye yaito nenene sana. Bono naende ekero tokorigereria abanto baria narenge kwana esera ya UDA, ebaigete bagochaka kobuna bono, esera eye kware gotwaneria nereri eye. Ase bono iga, egento kera kio inche ndanyare gotebia oyominto endugu yane iga iga, aye nabo okoragera ragera, lakini bono omonto togo tomaete na ase gusii yaito na Kenya engima, onachire ororera naende ororera ronachire gusii iga, Fred Okengo Matiang'i. Naende bono iga natogokwana iga, epresident otoikire aa, Ruto. Ase ki? Inche ngokwanera igo, youths abange abare noro bakorete chisukuru, ebare isiko. Buna kwarigeretie igoro etibi, omonto na amaandamano akorwa koringana na ebinto biaino biria ebike mo mogandi gotetea uchumi yaino, yamagotoikana na kwabwatirwe gokoirwa egetuo gia polisi gwakora ki? Yatoikana na omonto oyio okure, ogokosa igo. Ebinto binge na ebio ntokaneti. Naende intwe ntori kwoboa gotebia monto naki, imbobe ogokora, intwe mbobe are. Naende intwe buna omogusii, ntori kogoseka. Okay. Naende gingo gingokora gingoteba ng'a, ase bono igaa togo togokwa ngokwana iga, Ruto tiga amaene ase aikeire bono iga, tiga akore etamu eye yaye emiaka eye yaye etano, agende. Erinde abananchi naria baranyore enchera bagokora ki? Bagopumua. Okay. Yes. Musketi. Yes. Chinkwana chia abasike aba iga naki orakwane? Ah, aba na abana baminto naende intwe na abagusii Eh, buna nateka kobatebia siasa is about interest Eh, many people will use the wave of Matiang'i as I said earlier because Matiang'i na omwana oito torateba ng'a ntotaeti Matiang'i but eh, aria asore mbuya ore naro omanyete nki okorigia. Inche ase inde as for now, tari koragera ande. I'm where I can feel comfortable. Onye ndiria otanche omoraria kwaetwe kwaetwe interview Getembe TV, you were very in comfortable na ekiagera gwacha Getembe TV. Otherwise onye ndi otenge comfortable na Getembe TV, tocheti kongo tocheti. Naende bakaba. So inche buna tinga gotoka UDA, I'm not there to eat. You were there, you had your own reasons why you were there, and now you have your current reason why you are not there. I said earlier, eko ase echiro gwachire buna okoonia ebinto biago, naende bakaba. So these people, many they are using the, the name Matiang'i gosoera egra eground. There are some people bagocha tu gocha gotebia story ya Matiang'i even they are, they are not even come, coming to campaign. Bagocha gotebia ng'a Matiang'i erinde baye goikura. And uh, nabatebia ng'a we are very clever and learned. Intwe na abasae monto okina bongo mboragotake. Ntomaete egento kere ekebe na egento kere ekiya. My brother said about uh, omonto agokoa chibesa tari gogotebia inki ogokorera. My brother be keen on these things. Uh, Nyota Fund when it was uh, launched, Nyota Fund uh, youths went for classes. Twasometi youths and when you were applying Nyota Fund, you will apply yenge stage. Are you starting a business or you are upgrading your business? Then you go for classes. Okay. However, I don't know I don't know why somebody will complain about Nyota Fund whereby you have been given money to start a business or to continue with your business. They forget about the kazi, kazi mtaani whereby youths who are used to work but alikuwa unaone sabuni and the money was eaten and they are, they are, they are, they are keeping quiet about it. Now they are blaming and criticizing the money you are given kuendelea biashara vyao about people who are learned and nobody is batabwati gasi. Lakini ento kere simple. The problem, the reason, and the reason why sahi chikos school schools che courses chabere chinyinge whereby my brother will criticize now whether the, the same same school of course is one abantu basomete na abange okonyora ina ina ward ina ward ose ina county a county mubwate chinyi for example mubwate chinyagitari 20 chiwa accommodate abanyagitari each 50 in the same same county mubwate abantu basomerera abanyagitari abantu a million. How will you give those people that opportunities? Chigasi na okay. Kubalika in that particular Okay. nini. And again, kwanyora omonto uchire course osomere obwarimu. He's, he or she is just thinking of teaching, nothing else. Kwanyora omonto enda apilika wera isiko atagete serikali baraki emurike whereby at that given time mabaga gose kwa barimu koreti ngoyo mwarete iruchi courses. We should blame first, other we should blame first eserikali ebabambia abansa because talk on the the slots have been given from national government chachire county government chachire asomo MCA omo MCA ile slots of 20 people abantu kwanda basomere school yobo bundi osene electrical abantu kwanda bakora driving abantu kwanda bakora mason okay. MCA yamamoka yari those slots yatiga abana abakorete form for Paris Paris school. How do you blame the national government? Ngithari kubwatiri. Number one, umu MCA can ask not want to blame because he's not following. He's not pushing. Mabaka koiru. The alternative government is the same buna my brother huko anaweka. These two inumwa swete siasa mapema. 2022 you were in a ballot. Now you are the alternative world government. Did you follow? Mumanya abantu abega slot abantu abale kono nupalwo pa picked pa ward by Nyota funds. Have you tried to follow? Okay. Number one, talk one the roles of MCA. Yes. Even we have the roles of the alternative government. Ejiboni raba babere. Una beta namba ibere. But ngo push your the sitting MCA. Again the rigi etiwe budget yetiwe. Ose amabagana ndugo che ward amabaga 10. Have you followed? Umanya abantu abanga iba nantuko ngaiba. That's the work of the alternative government, let's say like that. Okay. Yesu msikefora. Nde toiranerie ribori eria aborire na nekero togochia gokorerania. Buna ominto ogotete eserikari egasi enkong'u oranyare koerumera oromeme, egento gioka nanyare komotebia nkeri ng'a eserikari ekero egokoa chibesa chistages nchiroo chia ebiashara, totige goikora ng'a ntori ntori learned. Naende chistages nchiroo chia korera ebiashara, ekero kwarentire chibesa kwere omonto egrant, it was more of a grant, kogera tiaani chibesa nchiri chiri koranigwa. Omonto ochibekire ase mwatebire gose mwatrainire omonto, motakere morosie ecommittee gose etask force ego follow up abanto aba twabete chibesa gose bachibekire into the business. Naende ebiasara ebi ngochia ebinto bare income, naende ebiashara ebi bibe boostwe. Intwe twensi igaa ntobwate ebiashara one way or the other. Tokong'a chibesa nche nstartire nchakere ebiashara, bono tokong'a chibesa chia okomaintain ebiashara. Starting capital ende ya biashara binde bionsi bire Kenya, 25 biashara mbirachake. That's being fact and realistic. Unless nigo okona chinyanya. Lakini omonto akoe 25,000 nochakere ebiashara nabo yoko yeduka. Erent yoka enyene ogwakana iga in town 6 months omanye gochaka ebiashara. 10,000 times 6 months eyio 6,000. Torakora structuring and other thing. Totebe ng'a chibe chiria abanto baetwe morofu ogosera. Eserekari yangosera abanto baria ba batagete gonyora. Wakili tokwanete ekemo iga. Achievement ya eserekari ya Ruto number one, neri ng'a yakorire yang'entire pi economy. Naki yang'entire economy? Yamentire yang'entire amasomo, sai education is not working. Gochakera secondary, gochia igoro, even capitation ebinto bionsi mbiri working. Health sector yang'entire pi, in fact bono bachaka koba chicartels, the government is becoming cartel. Energy industry yakure, government is becoming a cartel in energy industry. Industry ya em- ya jobs and employment, sahi they are recycling cronies, old peoples. Sector ya industry and industry ya cottage industry and government industries yanyeng'entire yakori. We have no working industries, privatized and everything. Private sector banyeng'entire, bataxire abananchi baria bare employed mpaka even nabo kwaroche omoga Ruto Uhuru nakwanete ng'a omonto agoe 20,000 lakini 20,000 gochia budget kwanyora obwate edeni ya another 20,000 omanye go survive. In fact kwaroche igoro botuko statistics yasogetigwe na KNUT people primary teachers are poorer and poorer because of what? They are overtaxed 3/4 of their salary are taxed okomenta akaroni gake iga inde osurvive eri kwerire so they, there is an economic supportage of the government than the good things Okay. in fact to obuya bwa eserikari orabokwane gokoibisete egetambaa gose oibisete egoti lakini obobe orabokwane kore serikari egento kiaye yakorire ekiya gose egento yakorire getoranyare gokwana yakorire yaitire abanto yang'entire abananchi, yang'entire abasae. Nchirochi, nchirochi. Finance bill eria ya last round ya- yang'entete ebimura egakora bionsi. Almost over 1000 people were killed. We may not have a statistics but killed, over people were killed. Sai amaandamano ande onsi pi, we are sure more than 10 people are killed. Ase naro amaandamano tobwate ya fuel, more than 10 youths were killed. Sai chit- chichere chito abanto bakoitwa. Lakini omosubati oyomo na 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 by mistake naitwa naye nasiarwe eacid oria ongori origete Ruto. The government came out Okay. addressing that issue completely all the government eka- ekatwara omokutano ogo address issue but Okay. echi issue ya abanto basio ba- ba- baitirwe gocha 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 mpaka abanto bam- bamete nobody even if ya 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 maandamano ya mafuta the government has not addressed the government has not initiated investigation agencies investigation of the matter Okay. that's how insensitive this government we have life does not matter what matters is a deal how much you pocket how much somebody pockets Yes, yes. Omosike fora. Kitochi okora kwanera ning'ana yao ya omwario. inche gento gioka nabatebia abanto baito banyatieko this is the right deal fora nyanga nere konya mokorigia mwamonyorire Okay. Ninche ninde tayari gokora egasi amo ninwe Asante sana. cross by cross one by one nimbaini frofu samaendera ase egasi ya nyatieko nimbaike ang'e naende ndi tayari kobaa amachibu ya emechando mobwate. Okay. Eh, ase amang'ana ande igoro aaria ntomete Matiang'i Gusii, na nse iga ase obo MCA ntomete Mfora. Okay. Inche rioka nabasabe eh, namasabo mombwatesie monkang'e mong'e chisemi eh, mong'e obong'aini egasi eye teri yane egasi eye neyaino. Inwe mokondika egasi, timokondika egasi goika mbakorere egasi. Okay. Asante sana. Yeso omosike inchuke mbe. Eng'ana yao yomoerio ki togochia gokora? Egento kwanza nare gokwana, ase eserekari yaito ya Kenya bono iga, intwe bono ntwachire gose na ase emedia iga iga. Okonyora chingaki chinde kwanya koigwa naki na omongwana oyo nachete agakwana egento gete iga aria ase emedia, labda nache aria igo, akore ekwe, intwe omanyete ntore ready konachwa na omotwe, tiga bache banache. Lakini mpaka totetee abanto baito na naki, intwe bono iga abanto baito mpaka tobatete, erinde bakore ki? Banyore obogima bore obuya bore bosio. Aya, ningokora gotebia abanto bane ba eward gose ngokwanera ase abanto bane ba eward, in fact ne eward yane, abanto bane bakwenda are ase amache. Estima, gose gocha omorari, kane otare bono aria ningotebia abanto bao bache bache barigererie, barigererie naki ense ere. Omonto abwate oyomo oyo naende are. Togocha enyagitari yaito ya Misesi, ere level four, erieta, ntobwati clinic officer, omanyete ekero obwate clinic officer moganie motware appearance. Bono ekero omonto one ekero abanto bande barwarire, ebakwenda ogembo gose tabaka. Okay. Ogoika tabaka gwatomwa Kisii. Egento kende nare gotebia abanto bane, inche ninde ready kobakorera egasi. Nore ekero inde nkaga omorari inche, buna oyo naigwa kagoteba naki nagotara namagoro, nimbwate agapikipiki aria ngotarera, lakini chingaki chinyinge okonyora ekare nyomba. Okay. Ningotara namagoro, gokwana na abanto bane, oria nkonyora ndatware omanyete egento nachire konyora ng'a, ekero na na omonto oisaranse gose otenene egari igoro, ore korwa egari igoro naria bakomanya naki, oyo na omogambi nkoboria are ekerogo. Tiakore ki? Tiga tomotinie akore. Lakini ekero ogotara na abanto, kwamanya ekero ogotara ore na abanto okomanya ore obokong'u boria bakorete ki? Okay. Babwate. Okay. Yes, omosike ting'a eng'ana yago y'omoerio. Asante sana omoraria, inche eng'ana yane ya omoerio, kwanza ntaing'ire ribaga erio okwerania ng'a mbuya mono ase ogotoast ase interview eye, Yes. naende genderera gotorangeria ase interview nari toraikere the entire country, yeah, as youths. Intwe twaimokire, mono ntebe ng'a inche tinganda iga, ntobwate ekiombe kia abasae, whereby we like to invite our brothers here, ntobwate ekiombe kia abasae kia Gusii Youth for Youth Movement. Eki na ekiombe tokorigia gosirana buna abasae togochaka bono, gose tokonya koimokia ase section eye ya siasa. Igo. Ekebwate abasae, ekebwate aba MCA, abo bakoboria, aba MP, aba gavana, ntobwate mpaka esenator, Okay. oba women rep. Okay. It's a youth group, I invite you all. Egento kende, ngoteba ng'a to the entire country, let us not be lied, let us stay calm, oyokooni chinyanya chiaye aoni chinyanya chiaye buna nateba, and you listen to the views of somebody. Nto criticize egento ase egento getaiyo, aria ase ore rero, nonye chinyanya chiago ng'ora, na amasikani, na omorembe na obwanchani. Okay. Ekiomoerio, tebia abanto baito ba Nyakoe, I'm very ready to serve you, nirwete buna esadaka, mbakorere emeremo. Okay. Mbuya mono sana. Asante sana. Yes, ase eng'encho y'ebiro omosike. Yes, ase eng'encho y'ebiro. Yes, omonche omorigereria nabo no togekera omoerio bw'omoroberi bw'abasae noborae. Inyora buna omoiroro bono bw'orobio iga ngogochera ore chinsenye chia botuko, buna enchera eyemo y'ogotigara na koigwa onsi anyara kagokwanerwa. Korende chikoraga chinsa isano na ibere nochikonyora ekiongo ase enchera eyio bweng'eritera na ensere ase nyakundi, na gosabera otare origereria.